lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø angwà nal 16 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Bvnya Barvmi 12 tut 13 ciq, 16 ciq kèní 19 ciq. Vkàngpèá nà taqkèní dvgá vsvng shvngbe svng kupgar we Gvray màvl. Nà jón nònggùn pùngbàng nø døngman lòngò nv̀mlat mvpv́ng íe. Nàí nø í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe svng øp lúne wae. Mòngkà níciq Roma 8 tut 26 ciq kèní 27 ciq vdùng taq nø vjú røtshì shvla dø tiqdvchá kadø vjú røtshì ràì we svng nøngmaqí mvsháì we ínìgø shànshér pvlacè angí ni nvgøpí shǿn mvngut nì we dòngnøt rvlà kàí shǿnna dvbvnge wae. Mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 24 ciq kèní 30 ciq vdùng taq nø Vkàngpè Yesuí nø muqlà múngdàn nø rvmá hv́ng koná taq dèyø̀ wū nò we nvng vbónge wà kà shvbóng mvshǿl taqkèní shvngøt dètúì we mvshǿl tá lúnshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèyø̀ shvlá nvng shvleba shø̀nò mvshǿl gà shvbóng svng vrá tiqkvt tá lú nìe. Nøngmaqò mònggàn nøngmaq cúnshaqe we lvpat taqø shvla lòng nvng màshvla lòng nø kadvgvp gø tiqdø v̄le wa lòng svng vsháshaq íe. Gvray nø shvlá vtvng nvng mvkok dvdí shóngnøt dv̀nzø̀ng pè íe wa lòng svng mòngkà kèní shvngøt dètúìe. Gvray nø nøt yv̀nge dvsházā mvkok dvdí tubùm shóngnøt lòng nøngmaq bashaq vsvng rìí cíngrè lú nì we mvdv̀m téwa shǿn mvtǿmshì dv́ngte gwaqe. Shvdún mvlúnshì dv́ngte teqe wa lòng svng shá lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesu shø̀n we kà shvbóng mvshǿl taq dèyø̀ shvlá wū nò pè nø kagǿ íe. Vpǿì we vpèmè nv̀mchv̀ng maq Vkàngpè Yesu Kristu ang góng kaq svng tvnùò nø shø̀n kà íe. Koná nø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng íe. Shvleba shøn wū nò pè nø Satan pè kaq svng shǿn mvyǿ kà íe. Shvla we dèyø̀ rì nø muqlàng múngdàn nò angcǿ angcèrì í nø shvleba shøn angshí nø Satan nò angcǿ angcèrì kaq svng tvnu nø shø̀n kà íe. Zv̀nggá lap wa we nø lv̀ngdø̀m angni taq kàngélv́m lòng svng shǿn mvyǿ dang íe. Zv̀nggá lap tuq lung dvgvp shvleba svng svmií wv́llv́m í longe wae. Vrá nø vm svng mv̀ng nø Vkàngpè vzá taq zv́ng bǿòe wae. Vm vbǿ shvrvt rì nø muqlàng dvzv́r rì íe. Shvla rì nø màshvla rì dvhø̀ vdùng v́lrà ìe. Inìgø angmaqò màshvla we vjàng laqyà nøt vjàng laqyà rì svng lin nø cv́n dvgøm lúnlv́m dvpvt nø mø̀í. Angmaq nvng tiqdø a lì we ínìgø angmaq taqkèní shvbóng shvmvtshì nø cv̄nshìlv́m nø mø̀í. Zv̀nggá lap wa we lv̀ngdø̀m angni taq kàngélv́m lòng nø jø̀ngjǿng ni v̄le wa kà íe. Kagǿ ínìgø yalòng yv́ng kèní lutshì lúnlv́m màvl wa lòng svng gø Vkàngpè Yesuí akvt dø kà shvbóng mvshǿl taqkèní shvngøt dètúìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq tvlíng lúne. Vrá nø tvlíng lúne wa we taq ang dvjà ku èshø̀n lú ngò dvgvp shvleba nø vm vbǿ bǿn mvdaq. Inìgø vsvng dvpvt nø màshvla vsvng rì vwv́ngshì lún nø shvla we vsvng rì bǿn lúne. Wervt Vkàngpè Yesuí nø vm nvng shvleba tiqdø zv̀nggá lap høqshaq shini laqyo wa kà íe. Nøngmaq svng shvngøt dvtú we nø nøt yv̄ng ràe, kv́mnøt v́l ràe wa kà íe. Akvt dø í we màshvla pv̀nrì svng dvshé lúnlv́m dvpvt nøngmaq nø vjú røtshì ràe. Kadø íe wani, kadø vjú røt ràì we svng nøngmaqí mvsháì we ínìgø, shànshér pvlàcè angí ni nǿnggøp mí shǿn mvngut ni we dòngnøt rvlà kàí shǿna dvbvnge wae. Roma 8 tut 26 ciq. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, nøngmaq vlǿmshàì lòng nø vkàngpèá nà taqkèní dvgá vsvng shvngbe svng kopgar we gvray dvgá dø màvl. Nàí kà èratnò lòng svng màdu we pà vl ni ma. Bvnya barvmi 12 tut 13 ciq wa we mòngkà taq mvpv́ng angké vrá ngò tvrà íe. Vrá nø ya vní pv̀n nø shvrvt dvkøm rvtø̀ høqshaq tiqrá rá laq yò wae. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 30 ciq shvngbe svng oqà. Kvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mríò shá rà we mvtú dvngrì dvtit tvle we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt vkàngpè kaq gv̀muk sakramentu kv̀mshì dvngí gønshaq dvbǿmshì bǿì we Ilmeda Langbadiniò tvrà dvng cv́ng dvtit tvlelv́m íe. Ang vbat pungwà nǿng í we Itali múng kèní Ilmeda Langbadinií nø 1300 nǿng taq Bologna myuqyv́ng gv̀l yv̀ngà. Cv̀mrécè Imeldaò ang rv̀mnvng rì nø mv̀nshì nø byoke Imelda Lambadini nø vkàngpè tvrà dvng svng dvdvm vjáng nø rvtø̀ vrv̀m vjú røtshì yv̀ngì. Vkàngpè kaq gv̀muk kv́m mvyǿ we lún mvyǿ we rvt ang baqbaq røtshì yv̀ngì. Ang vbat dvgø̀ nǿng taq Imelda nø Dominican mvmaq zùng svng dì yv̀ngì. Wezùng yv́ngø vkàngpè Yesuò dvshà mvhøt we tvrà rì svng dvdvm vjáng nø angò vl dv́ngte rvtø̀ rì shvngbe vjú røt we taq vpnúngshì yv̀ngì. Imelda nø vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì mvyǿ we ínìgø kv̀mshì mvlún yv̀ngò. Sista rì vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì we rvtø̀ vrv́m ang dvpvt nø nøt mvbyolv́m nøt dvshálv́m wa vhø̄m yv̀ngà. Imelda nø vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì lúnlv́m dvpvt vl dv́ngte rvtø̀ rì shvngbe taq vjú røtshìe. Dèni taq ang vjú røtshì ke angò vgō mvdv̀m svngø vkàngpè kaq gv̀muk host tiq gùm nø angò vgō mvdv̀m svngø vl nø nvmik gùmlà tiq lòng dvtv́nshìe. Wekvt Dominican sista maqí nø shvrúngshú pè svng gòò nø wekvt shvrúngshú pèí nø vkàngpè kaq gv̀m núngò we rvtø̀ taq shvrúngshú pèí lángò we pà bvlik bya lángò nø vkàngpè svng røtnímshì ke vkàngpè kaq gv̀muk nø pàtø̀n taq cv́ngshì ráì we svng yv́ng lúnshìe. Shvrúngshú pèí gø Imelda cè vkàngpè kaq gv̀muk sakramentu lushì mvyǿ we sháò rvt Imelda svng vkàngpè kaq gv̀muk sakramentu zi yv̀ngà. Wenì taq sista rìí nø Imelda svng vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì bǿì rvt oqà wàlv́m dvpvt nòngø̀m chø̀m yv́ng vjú røtshì dvzá rò we. Dvrø̀m v́mpà v́m rvtø̀ høq rá akvt sista tiqmèí nø Imelda svng v́mpà v́mlv́m rvt gò bǿà. Sistaí nø Imelda cè vjú røtshì we nòngø̀m chø̀m yv́ng di bǿì ke vsvng lvp kaq vkup we svng yv̀ng bǿà. Angí tvpwà yv̀ng bǿà ke gønshaq mvvl bǿì we svng yv̀ng bǿà. Imelda svng nø Patron of First Communicants wa nø gùngzíò nø shànshér svng dvng yv̀ngà. Yà mvbø̀n nø vkàngpè kaq gv̀muk kv̀mshì bǿì we Imelda Lambadiniò lvpat tvrà dvng rì íe. Shvngø̀mréò shá rà we mvtú dvngrì dvtit tvle we tø̀ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. tvle angkvm gong gwang màdvsha shøra dvchaq o Gvray angcè, Gvray angcè. Mv̀ngjøngí ang yaq o wurgáng taq ang shvt o chutchvng bv̀nlì dv̀ngbà. Mvrà dø vsvng kàkvng dv́ng dø shóngshì we gønshaq zíshì muqlàng shóngnø, muqlàng shóngnø, muqlàng shóngnø. Shìlv́m tvrà mvyv́ngò,